Splash Bros. ¿Qué buscas? ¿Una cancha? ¡Wow! ¿Y quién tú eres? Pero hablando de eso, es verdad. Estaba buscando una cancha. ¿Cómo tú sabías de eso? Porque es que soy nuevo aquí en Miami y quiero jugar básquet, ya tú sabes, pero ¿dónde queda una cancha? Vente, sígueme. Venga, ya estamos llegando. Venga. ¡Qué duro! ¡Vamos para allá! Hemos llegado, pero como podemos ver, las condiciones del tiempo indican que está lloviendo. Así que no puedes jugar baloncesto hoy.